Уӕлвӕткон уавӕрты министрады авналӕнтӕ куыд амонынц, уымӕ гӕсгӕ сыгъдӕг кӕнынц республикӕйы территорийыл 2 000-ӕм азы хӕстӕй цы рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ баззад, уыдон. Арӕх министрадмӕ бахатынц цӕрджытӕ сӕхӕдӕг, цӕмӕй сапертӕ басгарой зӕрдӕхсайгӕ бынӕттӕ. Июлы мӕй Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ бахатыд Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир, цӕмӕй сапертӕ басгарой Алевы хъӕуы бӕрзӕнд. Цалдӕр азы размӕ дзы минӕйыл спырх районы цӕрӕг, ӕмӕ уый фӕстӕ ацы бынат тӕссагдзинад ӕвзӕрын кодта цӕрджытӕм. Уыдис ахӕм хъуыды дӕр, ома йедзаг у минӕтӕй. Бынатмӕ ацыдысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады, мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сапертӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы ницы разынд ӕмӕ дзы цӕуынӕн у ӕдас. Хӕмпусастуг баззадис, вернее, не вӕндудис, баззадис нӕ, фӕлӕ нӕ вӕндудис. Июлимӕ уыдис вагоны метртӕй 27 километров, мӕ гектартӕй та 26 гектаров. Иууылдӕр ӕй федтой, сыгъдӕг разындис иууылдӕр. Гаисмаджы ницы разындис, ӕвӕццӕгӕн единичный случай уыдис ӕвзӕр хъуыддаг. Кӕмӕндӕр кӕнон хаугӕ кодта, кӕнон куыддӕр афтӕ ныссыдис. Леригвӕдӕрдтӕн ӕмӕ ма ӕртӕккӕ никуы бахатыдысты. Хуссар Ирыстоны территорийы минӕтӕ сыгъдӕг кӕныны фӕдыл егъау куыст бакодтой центр «Лидер»-ы сапертӕ. Зары фӕндагыл сын бантыст дыууын гектарон территори рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ асыгъдӕг кӕнын. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн, фӕлӕ ацы аз куыст рӕстӕгмӕ ӕрлӕууыд ковиды тыххӕй ӕндыгъд эпидемиологон уавӕр кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ. Цоциты Азӕмӕт куыд загъта, афтӕмӕй нырма ис бирӕ ӕнӕсгӕрст бынӕттӕ, уӕлдайдӕр та хъӕдты. Зарахъхъат иуылдӕр обследование нӕу, нӕхи районтӕм хъӕутӕм ввахс ис, уым практически на протяженности 2-4 километра бӕрц иуылдӕр обследование. Ӕз участкытӕ федтам уыцы уым практически адӕймаджы кӕмдӕриддӕр ивӕрзӕмӕ хизы, кӕмдӕр ма арф кӕмттӕмӕ. Ну, рӕстӕгтӕ техника куыстой, сӕмӕ зонӕм уый, уыдонмӕ специальный роботтӕ, къухӕй дӕр фӕлӕ бастон роботтӕй. Так что адӕм кӕмдӕриддӕр фӕндаг уыдис, бахизӕнджы уыдис, машинӕ фӕндаг, къахвӕндаг ныхасӕн, иууылдӕр стопсидон уыдон. Бӕргӕ ма ноджыдӕр фӕндыдис Зарӕй Чехы хсӕн фенӕм, фӕлӕ уый дӕр тынг стыр куыст у, тем более фӕндӕгтӕ дӕр нӕй. Ну, бафӕлвардзыстӕм та ащазгӕ фыстӕг нӕгӕн фыссын, инозны куыд рашӕуа. Арӕх рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ссарынц цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ фехъусын кӕнынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ. Уыдон та арвитынц сапертӕ ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджыты спырх кӕнынц сӕрмагонд полигоны. Куыстуат хаты цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ хъус дарой ӕмӕ кӕсой сӕ развӕдмӕ, уӕлдайдӕр та сӕрвӕтты ӕмӕ хъӕдты. Зонӕм ӕй, 20 азы ӕмгъуыды сӕдӕстӕ нӕхиуӕттӕ ӕрӕвӕрдтой минатӕ, гранаттӕ, растяжкӕтӕ, афтӕ гуырдзы дӕр ӕвӕрдтой. Абон сын бӕстон картӕтӕ анисна дӕр нӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ курӕг стӕм, цӕмӕй ноджыдӕр хъӕдмӕ хӕдӕфтӕ исчи бахизын байдауа, уӕд уой тыхджын, тыхджын хъус дарой, сӕ фӕндагыл сӕ уыдонмӕ, сӕ къӕхты бынмӕ, мӕ гӕнӕг уӕд ӕппындӕр сӕ ма хизой. Уымӕ сӕ ничи бахизын ис, уымӕ акӕсӕдимӕ фӕстӕ нӕй гӕнӕн искӕй сывӕрӕн чи ахъахъхъӕна. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад та радон хатт сиды адӕммӕ, цӕмӕй рӕмудзӕн ӕрмӕджытыл куы бамбӕлой, уӕд ӕвӕстиатӕй фехъусын кӕной министрадмӕ мӕнӕ ахӕм номырыл 112 кӕнӕ та 101. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.